dynasty sa nasyon sa 2022 national as in local elections. Tinawa ni Doon ni Pabilion na sa presenteng buhay, pamangiraray sa nasyon and political o buhay na buhay pamangiraray sa nasyon and political dynasties as in ini ay may kukonsiderar na unconstitutional. Sinabi niyang dapat maging kritikal ang mga botante sa pagpili kan sa indang masunod na lider. Nagtutubod si Pabilion na sa lalong o na lalong dai magkakaigwanin accountability sa oras na magpadago sana ang political dynasty sa nasyon. Dayman sigon sa iya magayon ang political climate sa Pilipinas kung daing mangyayaring pagbabago digdi. Yan ang pangalas 4 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Neurobion, Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse, lakas ng tama, pero di wasak. Rexidol Forte, lakas banat sa apas. Smart padala, kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Sa inyong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Uya ang mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadagog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Good afternoon, Tabi, Lunes, Petsa 12, kan Hulyo 2021. Kabangaan na naman kan ikapitong bulan. Sinasabi ko. It's 7 months na lang, Christmas na! Nag-adang-adang na kita sa ikaduwang taon na masilibrar kita kan Christmas na yaon pa ang COVID. Kaya kita po, napaabot ni pagirumdum na daipo magpuknat sa panarig as pakimaherak sa amang Diyos na malampasan ta na ini pandemya. So mga nagkahirelang magkaburulong na tabi, buda kitang pinagbibiyayaan kan karahayan ning saud padagos kita kan sa tuyang kagurangnan. Ang pagrespeto min naman sa lambang miyembro kan sosyudad asin familia kasabay paglaom na gabos kita nasa ligtas na sitwasyon. Ano? Mantang kamo dyan tabi, tenda gayod, ano? Mantang kamo tenda o kaya handa na siguro ang pamanggihan. Ano po tabi ang pinag-ikuti para sa pamanggihan, dyan, pwedeng maki-share, pwedeng maki-share,
Sige po. Alas 4 na naman, Bicol target na. Talpa ka na! Pagkaagat, tingog kan banwaan, talpakan duman. Taghapon na naman, talpakan na naman. Babasugon mi kamo ni mga information dyan sa luwa. Katuwang ko ang Mega Force Patrol. Kumpadreng Yomar Padingal, kumparing Jim, katuwang si Ans Galero, si Renz na Luna, Buda si Luwens Barcena, sa Manibela si Henry Deboy Mata. Good afternoon, Ligaspi. Palamang sige na text sabi tamang saro dumang paraan tabay makadakol pagakat. Harain na kamo. Ugon mo ni masira mo no. Ang niluluto kong hapunan, igado with pritong isda na galunggong. Sabi ano? Higit na kada paradang kas. Kaya kamo ha? Sabi, ay distriman, buda taraga, rahay na hapon sir. Broadcast, sa laog kang probinsya ay imaging sa paraning niya lugares sa Rehiyon 5, buda sa luwas kan Kabikulan. Ang kapmarter ko ngunyan, talaga, ipanindugan yan. Ikaw talaga man, ha? Lumalabas ang iyong tunay. Langya kamurahin kita dyan. Dilaw na dilaw. Sabi baga, namulanggaak, dilaw na dilaw. Statement na statement, ano? Sabi ni Manny, dilaw kung dilaw. Andito pa kami, Sir Pio, still alive from Busay, Daraga, with Mama Trining. Ay nahapon dyan sa mga kabusay Kandaraga. Gulay na karabasa with malunggay and sitaw. Masiramon man na pamagihan. Ginagawa ko po, nagliliko para mabango kay Mr. Mamaya from Mauraro. Siram. Karipi premyuhan man ano. Sinasabi ko. Kamoting kahoy na may lukadon na nyug. Sus na sabi man. Pero paraan akong dumanon tabi man diyan. Gutom ako eh. Yanda sa Daraga, ko dyan bago yata na pwesto sa likod sa nakan Daraga Bakery. Aram mo ito man eh. Sa likod sa nakan Daraga Bakery daa, ko dyan pwestong parang restaurant na bagong abierto. Yan ang didiscover. Ibahan mo daw ko tabi imanita, imustra mo kung sa inha. Uda isihon takunanon mga pasista, pero magayon da, pamuso, uda bagong bukas. Gari isi mo man ito. Ibanan mo ako. Ikan magiyas ako. Day, palusot ka na nun lang iyak. Day, pagkatapos ko, ibanan mo ako manita. Basta igwa kong nadadangog, magayon da ang lugar ito. Sa likod sa nakan Daraga Bakery, baga? Yeah. Anon mga minuduman? Didiscover ko ito. Pag sa kuya nang napatunayan, dispis ko ibubulgar sa publiko ang mga may sadiri ka ito. Ano, mane? Pero kay puhan lagayan muna ako. Ngunyan na hapon siguro duman ako mamamanggi. Ha?
Pagkatapos ko nga ni maduman ako, pero ikaday ka man magkakaiba, ta duty ka, imustra mo sa nakon sain. Iyo. Manito Tanyes is in the house. Dilaw na dilaw. With News Direct Edwin, sa padagos na paghanap kan mga pasyon as in pagsubaybay kan istorya, national, international, buda lokal. Siyempre nakamonitor man dyan si Mr. Mardela sa Samuya pong Production Center, si Angel na Mustasa, ang Samuyang AM kang DCGB AM, Angel Mustasa. Sa IT, si Arven Boda, si Richard. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Diyos marhain hapon, kumpadreng well, panalo. Ano pa di ang aanap mo? Sa bagong bukas. So pagkaon, uso mga nagsisirbe. 56-53, relax na sir. Uni kami. Vic Noida, nagdadangog na hapon. Vic Noida, maray na hapon. Sa Castilla, nagdadampog. Paraot na panahon na de. Samahan mo ako, Kuya Manny. Samahan mo na malay mo, ilibre ka, Pio. Kaya nga ni andod ako, malibris ako. Si Manny. Yeah, ihiligong ko ang sitwasyon. Nagdahon ako kain, hindi maray. Pero kung dahil di-discovery hong ano na pero niya nabanggi ko niya hapon na de, Manny. Dahil abutan na ni mga 48 oras. Tatanaan ko duman ng pahit, ano? Kumpadreng Al, marhain hapon, go ahead na. Maray na hapon pa di, maski may pandemya pa kita kan COVID. Dahil hanggang nagtutunong ang mga pulis sa indama na pag-edukar, lalo sa mga kakian, na maging aware sa paglaban kontra kriminalidad. Sa kasuguan ni Albay PNP Provincial Director, Police Colonel Attorney Arnold Santiago, mismong mga police personnel sa panginot ni Police Lieutenant Colonel Lea Supilana, padagos man giraray na nagbibisita sa mga barangay as nagkapirang eskwelahan diring kan Taysan Resettlement kan mga enot asin iba pa sa Southern kasarong Aldauman yan sa Matanag asin iba pang mga lugar para may pasabot man ang mga lay na nagataonin proteksyon lalo ining manangod sa Republic Act 7610 na proteksyon sa mga kaubaihan asin mga kakian na dapat sindang maging aware na dae maabuso. Diring man ang pag-edukar tungkol sa COVID asin iba pa mga paagi kung paano malabanan ang kriminalidad. Sa panahon ko dyan ng pandemya o na minsan ang ibang jóvenes, iba naman ang nagiging direksyon na kaisipan na pwedeng ma-involve sa mga gibong maraot asin mawaranin na direksyon sa indang futuro. Kaya bilang antisipasyon kani, yaman ang pandago sa kampanya kan PNP, hindi naman na mismo nagbisita sa mga barangay asin ibang eskwelahan with observing mangyari kan health protocol para maging aware ang mga tao sa barangay, espesyalmente ang mga jóvenes. Si Madam Lea pala ang nanginginutan. Aha, si Madam Lea. O amiga ta. Mapurmahon si Madam Lea pag naka-uniform na. Oo. Talagang matindi. At halangkaw bagaan babaeng ini. Madam Lea, halangkaw may tindog. Oo, talaga naman. Police Lieutenant Colonel na pala siya ngunyan. Teniente Coronel. Yugon mo. Lea Sopilana. Naroon Madam naman kan Lea. mga jóvenes pa kami. Pading piyo jóvenes pa kita. Oho. May
kuan dyan na mga friends na talaga yan dyan sa may St. Agnes. Sa may Santa Ines. Yeah, sinda dyan kayo to. Yan. Karawat-kawat. Kung una-unahon ko dyan, Lieutenant. Lieutenant Colonel na. Singkiton pa manggiraray. Aha. Sigurado mula yan. The best. Okay. So, yan. Ano ba yung informasyon padig di sa lawas? Garay, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadring Al sa initial na bungkaras kan istorya. No? Congratulations. Tapano, kamong dyan sa Albay PPO, yan na nasa community outreach information dissemination. Winning the hearts and minds of our kapwa Albayano Pilipino kapwa-tao. Ano? Sige. Commercial money, 4 time check. Ay, pwede na. Tapos, mag-oro-restore kita sa lado national mo na tabi. Ano, and let me have your thoughts on this manner na ma-appreciate niya to ang pag-interpretar asin ang pag-analisar sabi ng cold neutrality. Cold as cucumber. No. Mantang ka para tabi kan pamanggihan o tenda. Ano? Padring ang oras tabi sa bilog na Pilipinas, alas 4:24. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, Kulugilawas, Sipon at Ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog
matulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnone Juice at Philnone Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viracatan, Duanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 4:32. An oras hatod sa Indokang. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light. 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Oras na para itodo mo beat mo with Coke Studio. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab.
ang bahay mo protektado sa tulong ng United Home Products. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Number 1. May report si kumpadreng Jomar, Pading Jomar, marhain na hapon, go ahead na tabi. Sa mga parantabay, sa dagdag na barata piglalauman na makusog ang supply kan tubig sa nagkapirang lugar dito sa Banuan kan tuwi sa maabot na bulan. Ini ulit paragos ang pinagigibong pagbubugtak ng linya kan PE Waterworks sa digdi sa Pina Spring na iyoan piglalauman na masupply ng tubig sa kabilugan kan Barangay Kale. Sinabi ni Mayor Ami Villanueva na sa presente kaindang pigbubugtak na ang mga bagong tubo ali sa Pina Spring pasiring sa mga kaharungan kan Barangay Kale kung saan ang Barangay Kale iyoan 60% da iki linya kan mainom na tubig. Oras na matapos ini kung napig naglalao man na posibleng sa katapusan ka na Agosto matapos o kaya sa katawang kambulan na Setyembre ang bilog na kali iyoan matatawanan ng potable water asin makusog man ang tubig sa iba pang mga barangay dahilan ta ang linya hali sa Lumino Spring na iyoan presenteng nagsusupply kang 40% kan mga residensya sa Barangay Kale ahaliyo na duman ang linya dahil ang takaya ng supplyan kaining bagong linya source, bagong source ang bilog na Kale. Kung kaya itong 40% kan tubig na nagkapasiring duman sa 40% kang residentes kan mga kan Barangay Kale na hali sa Lumino Spring, iyoan may dadagdag na duman sa linya sa sentro sa Barangay Libo asin iba pang mga barangay na pinagsusuplayan ka naunampitan na source. So sinabi ka ng alkalde na padagos na sa indang pinag-igibong pag-develop kan mga sources kan tubig tangani na matawanin bastanteng tubig ang gabos na residentes kan Banwaan kan Tiwi. Ang water o ang supply kan tubig sa Banwaan kan Tiwi iyo nasa palakaw na kan lokal na gobyerno matapos na kansilarong kan lokal na gobyerno ang kontrata kan prime water kan mga nakalihis na taon. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Kumpadreng Jomar, Sao? haloy na bagang may problema ang isa supply ng tubig sa mga residentes, especially sa sentro, over? Roger on that pade, pero pinagigibuhan na iyan ng bahagi na mapakusog dahil ang tamay mga nadidevelop na mga bagong sources ang Banuan Katiwi. Roger, kunyan itong so sa itong magigiromdoman pa kang inot pinagpaplanuhan naman nagibuhon iyan kan prime water na napalaog baga sa kontrata sa lokal na gobyerno lagag kan kontestaron ni Mayor Ami Villanueva ang kontrata kung saan ang sa iyang argumento iyon halang kamo ni Maray ang mga gagastuson para sa naunambitan na Operation kan Prime Water na uutangon sa bangko na ang nakagarantiya ang lokal na gobyerno kan Tiwi pakuman sa Prime Water ang nakagarantiya yung mga naday nag-uyo na ini si Mayor Ami Villanueva hanggang uminayot sa Korte Suprema ng Ururon sundo na uminatras na sa kontrata ang Prime Water. Yan, and itong dating nagsusupply kang 40% kan residentes kan Tiwi, tubig, idadagdag ito sa existing na source kan nagsusupply maning tubig sa sentro kan Tiwi, madadagdagan na. Roger on that, ang 40% pa kan Barangay Kale. Yes. Hali sa Lumino Spring. Yan. Pag-operate na kayo ng Pina Spring, to source,
ang bilog na barangay Kale, dumana makuha kang tubig. Kaya so 40% na residentes, so tubig kang 40% kang residentes kan Kale, ipapadalaga na ang tubig pasiring sa sentro. Yan, ipapalis na duman sa sentro kaya madadagdagan man so volume kan supply nin tubig sa sentro. Roger Ronda pa rin. Oh. So, kaya malalao man na makusog ang tubig kung bako sa katapusan kan Agosto sa katahawang kan bulan ng Setyembre. Yan, oo. Sige. Yan pa rin, Barota, Jomar Bian, DCGB. Thank you so much, compadre Jomar. Sa dagdag na istorya dyan sa Tiwi, good afternoon kay Sir Nong Rangaz. The best man talaga itong Rangasa Resort Hali kami dumakan kasuhapon, nakapasyar man. Talagang simplehon sana pero good for the family. And mga small groups baga, kamuning kumbaga high sense of privacy and exclusivity diyan sa Rangasa Resort diyan sa Kalekan Tiwi sa may Abduiti sa may ara subagayan na kuan steam harani diyan Aramuntan mga dagdag na istorya, hali duman sa tercer distrito naman kita, kumparing Jim, marhay na hapon, go ahead. Salamat Abi Padi, maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta, nagbunga ang House Bill na pinagpasar kay ito ni ex-Congressman Fernando Gonzales, namundaga na, Tabi Padi, sinalo ini ni Congressman Fernando Didi Cabredo, ang pag-establisher ni Marine Species Hatchery kung saan makukuha ini sa barangay Maunon, Coastal Barangay, kan syudad ni Ligao. Konsiderado ng institusyon ang Marine Hatchery kung saan may pondo kay ni na national government na papadaroy doon sa pag-establisher kay ni katabang an LGU kan Ligao City. Sinabi ni Mayor Patty Gonzales Alsua, produksyon ininin man iba-ibang species ni na sira, lalo na itong sa mga endangered na mga sira, tanganing maibalik sa dati na ining mga bagong henerasyon makanaw lamang o makahiling kan mga sira na nawawara na sa mga kadagatan sa ngunyan. Kung saan na manginginabang kayo ni pagabot ka na mga aldaw, iyo ang bilog na distrito asin sa mga bagong henerasyon sa pagsabing pwedeng i-distribute ini sa iba-ibang parte ni na kadagatan digdi sa tuyang runa. Sigun kay Mayor Patty Gonzales Alsua, iba man Sophie Sanctuary na existido na ngunyan dyan sa Coastal Barangay kan Ligao. Kay sa digdi sa Marine Hatchery kung saan sa ngunyan prioridad ini kan lokal na gobyerno na maging estable digdi sa syudad. Sa ibong nalado, sinabi man ni Congressman Fernando Didi Cabredo na sa ropang pinagtatrabaho niya na may deklarar man na Marine Hatchery iyo ang Coastal Barangay sa Panuan kan Libon Albay. Iyo ta pagayo nunan, in fact nakaaging 2 weeks ago gayud na unang bitang ko naman napahapyawan ko yan. Na Marine Hatchery, maski si say pa ang gobyerno ang magkakapot, yaon na dyan. Tapos may pondo ng magbubulos pa siring dyan. Hatchery, yan papadakulon ang manlain-lain na klase nin tira na pwede kang konsumuhon. Yan. Ara mo dakulaan ng maikukontribukan sa lado kan food security. Maray nga ni kaigo kitang araw ka ng mga congressman na grabe ang pagmakulog kung digdi sa kabubuldan, pananom sa kadagatan mga panira. Bako na hiling tanasa na sa saudan, lawlaw. Yan. Galunggong. Bulinaw. Iyo naman sa nabaga, dahil taraman na nilalaan ibang mga kuhan, sira. Dahil nataduma pa sa nasalawod, ubos na. Buda ang nakakahiling na sanakan so mga pirakan na pigasabi. Correct. Dahil naman kita kuhan, hindi lang kanamit ka nanuan milk fish, kung nanuan mga gigit na kung ano. Ngunyan, ibibilta na iyan sa tuya. Dango ko si Mayor Patty Gonzales Alsua. Ay, hiling ka. Ang sa Marine Hatchery po, dyan po mapadakula iba't ibang
no? Para po magamit kan sa tuyang mga tissue po para makadakol. So, existing na kita dyan yung fish sanctuary? Iba po ang fish sanctuary. Iba po ang fish sanctuary. Hindi po for production. Para mas magdakol po ang production. So, kasabay po gari dyan ang milk fish. May mga ibang species mga sira na mapamultiply and then pwede pong itao, magagamit sa life. Very good. Ito i-distribute sa iba ng lugar. Oo. Iyo po. So, makapakinapan po, makakatabang po ini sa coastal barangays. Maski po kang buong district. So, Mayor Pati Gonzales, Canligao City, Jimmy Nasalita, CCGB News. Salamat kumparing Jim. Siguro sa aga sa Tikan Banwaan, pag-restorihan taan. Tapwera kaya na pag-preservar, buda pag-develop kan marine hatchery kung papaurog buno ng mga ispi, manlain-lain na klase nin ay nasira. Nakabubuldan, igwa pa ng pigupan man si Congressman sa Mount Masaraga. No? Diretso kita sa mga istorya. Diyan man sa lugar ni Renz na Luna, aramon ta. Kuna nun mga development pa, bit-bit iyan, maray na hapon dyan tabi sa gabos na mga taga Karamuran, Catanduanes, and sa Virac. Tabilog na pong Catanduanes. Ray na hapon sa Indo. Nasa linya na. Okay na. Renz, marhay na hapon. Go ahead. Yes, maray na po tabi Sir Pio, maray na po sa mga parantabay, sa mga tugon niya nga mga bareta planong i-realisar ni Congressman Joey Sarti Salceda pagkisapay kipagtabangan naman sa lokal na gobyerno kan Daragalbay ang pinagtataram na door-to-door health service na kung saan iningani ang maging kasimbagan man ang lokal na gobyerno manugod niya di kayong sa sasapartapan ngunyan na presenteng pandemya na kung saan limitado ang magruluwas ang mga tawa sa nag-iba takot na magpa-ospital dahil minsan nagkakaiguanin na resulta na COVID na anhelang pinanunambitan sa News sa pagbisita ni Kong Sarti Salceda sa Daraga ng mga nakaaging ataw na kung saan iya na magkakaigwasinda ni na serye ni na Pakipaguron asin kay Mayor Vic Perret na kung saan iniman ang plano kan sa indang liderato nanganing mairani sa tawo na pangaipon lalo naman sa pagataman ng salud. Sigun sa iya nakalinyada naman ang ibang mga programa magiman or po sa mga serbisyo anod sa pagpapakusog kan salud kunyan pang nakapresent pagatang pinagmaanin na pandemya na kung saan na talagang may nagkakapirang mga residentes digdi sa Banwaan kan Daraga na dainan sa pa-check up sa mga hospital maging man sa mga pilit ang ating maktiwas man sa exposure pagkakapaligtaan na COVID-19 sa ngunyan na pinagalaoman na magkakaigwapan ni na serye ni na pag-uron-uron si Mayor Vic kaya riba naman ang tuning national office sa pahinga ng 2nd District Congressman Joey Sarceda kaning marelitar ano ng bita ng bagay. Sabi Sir Pio, ano nagdagdag informasyon sa luwas? Renz Luna, Senior. Salamat Renz sa istorya. Ali dyan sa Daraga. Sige no, bago kita mag bye-bye para miento. Targetan. Bago pamayukan Roderick Pabilio, Catholic Bishops Conference Philippines. Bagay ito, direktibas sa pahayag is magi kita daang kritikal sa pagpili kan mga gobernantes, lalo na mga elidos. Sa kabo niya na magdanay ang pinakapod political dynasties. Mani, pagang ayaso, ama, kanin agom, so lalaki, kaning agom, pamilya, so lalaki, congressman, agom, gobernador, kaya alkalde, kaya kagawad, kinatawan, so aki, kabos, sabi. Now,
Yan ang pinagasabing political dynasty. O kaya itong pagkatapos kan termino kan nanay, ipapasa duman sa agom na lalaki. Or ipapasa duman sa aki. Or ipapasa sa tiyo. Sa makutiyo, sa pin. Basta, it-runs with the family bloodline ang pagserbi sa komunidad. Sa ilihidong pwesto. Yan ang concept kan political dynasty in a simple way. Gusto yan na bring kahon. Gusto daw bring kahon. Kaya ako sa nasabi. Duwa ka bagay yan bagaman edi. Kabitan na nga ni. Let us treat this with cold neutrality. What if? Halimbawa, bagano. Diyan baga, tan sabi, valgar da ini sa konstitusyon. Anda pagkakaikoning political dynasties. Now, yan man baga sa konstitusyon, saan sabi, dahil na natatauan ng oportunidad man sa mga may kakayanan na magserbi sa ilihidong pwesto intellectually, pero dahil ng kakayanan logistically, dahil ng makinarya politika, and that includes finances, kwarta. Kaya duman sana nakakailihir, o kaya duman nailihir sana, sa mga kapable financially, hindi kasabay na capable, intellectually capable na magserbi. Araw ka ng konsepto na dahil nga sana dapat malaom sa sirkulo din sarong politika ang pagpadalagan nin sarong ilihidong pwesto sa komunidad. Nadideprive ngaya yung mga butantes na kan capable man na persona na pwedeng magkapot ng ilihidong pwesto, alagad bako ka-apilyado, sin bako ka-politika o bakong kapamilya, kan mga darakulang politiko na nagkapot ng pwesto. Yan, iyon na saro sa mga. Pero ang sabi mga okay, we are there, yaon na kita sa punto de vista na kaipuhan man matawan sa iba in oportunidad na makakapot ng ihidong pwesto. Maski ba ko kapilyado kan mga eksistidong politikong nagkakarapot ng pwesto na nasasain na sa ng pamilya. Pero yaon man baga ngayon sa konstitusyon. Na ansisay man na gustong magdalagan man sa ano man na ilihidong pwesto, kaya mo man dapat iyan pagbawalan. Nakasabay man iyan sa diretso mo bilang Pilipino, the right to elect and the right to be elected. The right to vote and the right to be voted upon. Halimbawa, baga ngaya, araw ka ini. Halimbawa, baga ngaya, na pamilya Tutanyez, nagkakapot ng mga ilitong pwesto. Pero, maray man ang performance na pamilya Napoles. Pajon, nagkakapot ng ilihidong pwesto, pamilya Napoles. Pero maray ang performance na paitaas so lado kan ekonomiya kan munisipyo, natawan ng oportunidad sa edukasyon, natawan ng maray na tratamiento ang ekonomiya. Bako, natawan ng maray na seguridad ang pagkaon, ang oportunidad ng pagbuhay-buhay kan mga nasa munisipyo niya. Nata nga ita pagbabawalan mo na. O aki ni John, o kaya sa agom ni John, iyon magpadagos kan maray na performance dahil sa nataan ka sa alaninda, mag-agom sinda o magkapamilya. Ako, paano man ngayon so diretso ninda na the right to be voted upon? Ba? O yan ang pagtuturuti-bangon. Ano? Ang pagtuturuti-bangon. Hahalian mo man ngaya, indiretso sarado mo man ngaya ang pintuan, duman sa mga kapable man as in may maray na performance sa ilihidong pwesto or dahil sa natang kasalan ninda na ako sa ranasinda nagtitindog ng political dynasty. And in which case kaya madideprive mo sa mga butantes nintultul man na padalaga ng gobyerno. Yan. And on the other side of the story naman,
Kung talagang bako man natultol, ang padalagan kan mga nasa gobyerno na ilihido, tapos ipapasa man sa nasa saindang mga kaakian, mga kapartidaryos, iyon ang dapat talagang bantayan man ngaya. Iyon ang dapat na maging critical kita sa pagpili. Diba? Para di los ubos, igwa man baganin mga pamilyang marayan performance. O, halimbawa, marayan performance si sarong alkalde. Pinaitaas mo ni marayan ekonomiya kan sarong lugar, kan sarong munisipyo, kan sarong syudad. Pinaitaas mo ang seguridad kayan sa pagkaon, oportunidad sa pagkabuhay, proteksyon, seguridad. Gabos. Now, nata nga ita pagbawalan mo man halimbawa na kuya maninda na ipadagos ining karahayan na ining serbisyo. Nata nga ita puputulon mo, so desire man kan mga butantes na nahihiling ninda, tama palan nga ano, man baga nga na kapamilya kayo, yun magpadagos kan pagpadalagan kan administrasyon, parayan sa buyang nahihiling na performance kan na ilihidong pwesto ini, o ilihidong opisyal na ini. Pero kung pagbawalan mo outright na tamili ka apelyido, kapamilya, na-deprive mo sa tao, kung maray so padalagan kan gobyerno, na-deprive mo sa tao na ay padagos ito. Na-deprive mo sa constituentes na maka-experience ning maray na padalagan nin sarong ilihidong politiko dahil ang kasalan niya sana, tugang siya, aki siya, ogom siya, kan sa iyang kapwa ilihidong pwesto. Ano nagkakapot ka ng ilihidong pwesto? Yun ang sulamanting kasalan. Na-deprive mo na sa constituentes na makatamasan rin maray na administrasyon ng gobyerno, na-deprive mo man so would-be candidate na kaapelyedo kay agom kasarong politiko kan sa iya man na diretso na pailihir asin magkapot ng ilihidong pwesto. Yan, the right to vote and the right to be voted upon. Yan, tabi pagturo timbangon tanta magayunon bagang pag-adal-adalan. Tabi, magayunon na pag-adal-adalan managad. Kun baga, ade. Hige, sa pangarang ka puwersa. Diyon, imustra mo sa kukunain. Iyon instruction ni Manny. Kani ko nagkaisi na tatapig instruction ako ni Manny na ara mo ito diyon. Ara mo? Sige. Titestingon ko. Sistema daman sa likod na ito kang kuan daraga bakiri. Bye. Daingon ako mapugawak kung owned and managed by basta sa kuyang ibabalidar mo na ang impormasyon. Salamat po kasi ng pagtantabay. Masunod tulo si News Director Edwin Peralta kasabay si Francia May Boras. Ako po si Pio Fernandez sa pangalang Kambilog na Tropa. Salamat asin amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB. Ansay nung kadamay. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf and Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere.
Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Kain, aral, tulog, repeat. Wala na bang bago? Sa Coke Studio, may bago araw-araw at 4 p.m. Kaya pwede mong itodo ang beat mo. Drink a Coke with the gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger. Get a chance to win 1 million pesos, 50,000 pesos weekly, and todo prizes daily. Makaka-sound trip nyo pa ang inyong favorite OPM artist every 4 p.m. Kaya magtodo Coke break na! Promo duration is from 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2020. Next na! Kawawa